Pomolimo se jedan veliki pljesak za naše plesače. One big applause for our dancers. Dajte si petice, everybody high five. Draga djeco, dragi roditelji, ovo je bio naš večerašnji mini disco. Nadamo se da vam se svidio. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste plesali. A sada, kroz par minuta krećemo sa našim timom koje će se danas držati na bazenu. Tako da ako želite gledati kino sa nama, slobodno odete do bazena. Kroz nekoliko minuta će početi. Dear parents, dear kids, this is our kids disco for today. Thank you for coming, thank you for dancing. And in few minutes we will start with our cinema at the pool beach. So if you want to watch more with us, please go at our pool at the beach and join us. Liebe Kinder, liebe Eltern, das ist unsere Mini-Disco. Vielen Dank. Jetzt haben wir Kino